Ghawqcar car naeq-aer sar ghaq dae khanq ca sar. Garnyiq nyaer naeq aqkar purdaer tsawq mur ma. Aqyawf ni maernmr baf maqjuq-eu, sar ghaq dae khanq ja mir danqbaeq tsawq-eu aryamq par keuvlaf mir nya. Ngar navsaq nyiq le. Meuq khaqshaeq muiq suq shaq pawrlmq lawr tsaf-aer maqzeu pu-euq maernmr juq nar, lafceuq tsof-awr naeq yaerkuq aqpoeq lawr muiq-aq nga. Daqo dzeur aqduimaf nar, maqzeu pu-euq maernmr juq nae tiqgmr-aer lafceuq bi. Aqdui tsuif-anr nae jalef khawf, gawqjawq hago-euq tiqjawq tsaq-eu khwaq tsuf lanq dzeur-euq lawrbawq dawr haw-ir ma laq. Yaerkuq nar, aqdui aqkaqzaq sanqlanr dzaq-euq aqjox armawr saef-eu tsawrhaq da tiq ghaq nga. Yaerkuq aqpoeq nar, yaerkuq teughaq-anr noeqgaq-eu laer lawrnaeq-eu aqpoeq tiqpoeq. Dawqdaq-anr ja-eu arhu baq, aqdui aqkaqzaq jawr-eu lawrkaq bae nar, ghawqmawr guvlar paq-aer ghae-eu aqjox armawr seular naeq, sanqlanq dzaqjir-aq nga jeq. Aqpoeq Miqyaer aqdui aqkaqzaq shaqzanq navlar-euq teu siqnya-euq taf nar, aqyawf-euq zaqyo yaerkuq teughaq khaerka ler nae, puqdae bae bi oe-awr shaqzanq bi pir naeq nya nga. Aernae, shaqzanq teu pirdzae-eu nae, yaerkuq teughaq dawq nar, aqjox armawr teu lavmaer-eu nae shir-euq nga jeq. Yaerkuq bae nar yawqgar lar-eu siqnya taef-a lavga zaqnyiq aernar, kuqlir teughaq nae bae-aq nga. Yaerkuq hawr-eu, heujeq nga, ghoflaf poeq heu, heu nyiq poeq nar, aqnymr zaq nar maqja law nya nga-iq. Jeqhuq nar, ghoflaf heu janaeq nar nawmaf maqghov law nya nga. Ghoflaf teu ngar nar, jawqba jawrzaq ngar nar, mirshanr lawr laer aer teu nga lawr. Mirshanr lawr-eu teu nar, aqdui-aq mr bi tsoq kar bi ma-eu laer, jaqdae yar ngae, sawr-ir-awr aqdui-aq nae khar anr mi bi tsoq le-eu laer damq nga. Teu nar ngamaf ngar nar, maqgheu mirkhanq ngar nar bar dzaq-eu laer kur lar. Aerghaq yawq tiq laf mae de. Bar dzaq jir ni aqnyoq saef. Khoerngae nar teu jir ni aqnyoq saef nae lawr-awq nga. Caer bi tsoq le caer bi ma le-eu laer, aqnyoq saef saef lawr-awq nga teu nyiq tof jir ni. Aernar ngamaf-eu yaerkuq heu tof ngar nar heujeq nga. Heugar pudzir hu gar nyoqsaef nar khaqba heu kheur laer jav nga jeq. Dawqdaq nar maqaer jir coer lof-aq. Heulof saef nae nymrdanq ja nae khoertawv tawv-aer-euq, khoerngae miqcoeq ma jir, byaerdanq miqcoeq dir pyur maqdov nya-ar juq jir ni khoerjeq nga. Aqyawf shaqjir khoer birkeuv birkeuv lawr-awq nga tsawrmawq-ir jir, heulof janr-aq jeq yaerkuq heu nar. Yawqghaq nan lavga zaqnyiq aernar beu aqkaq dawq hawr ngae nya ghof-aer beu heujeq nga lawr. Yawqha miqtsu ghanr yawqha aqcuiv-aq, yalav lur ngar ni lafbui mqnan taef-aer-awq miqcaw tae nya laer tov ghae nga-iq. Aqkaq laer ghae-euq ghaq. Khoermirnae, yawqghaq nan tiq ghaq aerdawq tiq ghaq nar nar-aer, tiq ghaq-euq maeqmir tiq ghaq nar nar-aer aqkaq zaq jir ni laqkhaq caer tani yadaef ka nga nae aqjeq mr-awq. Heulof nga le, guncar tav barlar nae nga iqnan nar, aqjeq bae aer-awq guncar nar muiq barlar nae nga. Tsuif nan khof-eu shirlar nyiq tser oeq yaq, maqhaq shaq meuqsuq shaq-anr pawrlan tsanr-anr khof-eu, maqzeu pu-aer kuq nar, lafceuq tsawq-anr nae, yaerkuq aqpoeq cargawq ca, garnyaeq nyaeq nyaeq-aer mawrdaeq ni lawrnaeq. Maqzeu pu-aer kuq nar, tsawrzawq 94 zawq, tsawrhaq 489 ghaq laer jawr-eu danrdaq kaq puqdae tiqpov nga. Puzaq-euq jeqshar zaqkhaeq myaqni nav lawrbawq bae ghoe. Nymr heumyav khof-anr sanqkhav lawrbawq poeqlar-euq mae. Maqzeu pu-aer kuq-euq yawdaef daef khaeqdawq nar mqpov mirpar lar-euq lof mqdov lar-euq nga. Maqzeu pu-aer kuq nar, aqdui sirsawr pav nav-anr nae gawqjawq khar gawr-eu tsaq-eu khawf tsuif laeq tsuir gawqjawq-euq byarghar bae jav. Uiqnan keuvni, puzaq juq nar, aqdui aqkaqzaq-euq sanqkhaer maqbaer dzaeqni ghawqmya tawqnaq nga siq. Aqdui aqkaqzaq tiqkhof aqpoeq 12 poeq javni, teupu nar uiqnan keuvni ghoeq poeq lawrnaeq nga. Aqdui aqkaq-euq sanqkhaer ghawrmawr mq-aer tawqmuiq ka lef mae. Puzaq juq nar, aqpoeq aqpiq nae kataq yaf-euq lawrbawq mae dawq ghawrmawr mq-aer khaerlanr-euq mirnae, uiqnan teupu-euq lawrbawq dawq nar ter ghawqmawr dov-eu nga. Yaerkuq aqpoeq lawrnaeq nar, aqnyoq, aqyaf, yaciv of lavsaef nae lawr-euq mae. Khar khar mawf-eu nar, lafceuq tsawf-awr nae lafceuq biq-eu jeq nga. Lafceuq biq ngae nar, lafceuq ceuq kawq, danrcaer luiv nar, daeqcae nyoe la. Tserpaf-anr aqjuq taq dzaq le. Khoercav tserjir-anr taq deuq le. Nuipyav aryaev yaev lar nga. Yar mr-eu teunar taq teu, lafceuq yawkawr biq le-awq. Lafceuq biq ler nae, maqmuiq maqjaq-eu bidzae jir-iq beu laer car car biq nga. Maqgheu jawr haw, juq yar pu cur ler. Maqgheu jawr yar juq yar gawr jawr har gawr tiqsanr saq ma. Maqgheu lar bawr bawr-aer mirkhanq lafkeuv shaer. Maqgheu miqyawf lafbawr tiqkhar ghae-awr nae, mirkhanq tsawrcawq nar yar lar miq lafbawr lar yar ciq nae puq le ma. Miqyawf nuigar lafbawr tiqkhar taq-eu le. Lafbawr bawr-eu bawr mar daef-eu myanlar lof-aer, lafbawr bawr-eu bawr mar dawq yawsawq yawcoer yawkhav lof lar nya-aer, lafbawr bawr mar daef-eu yawkhav myanlar lof-aer, lafbawr bawr mar dawq noeq jawr sar dov lar nya-aer, lafbawr bawr-eu daef-eu zirmawq yawkhav maqdiq shaeq-eu lof-aer, lafbawr bawr-eu dawq nae zirmawq shaeq nga le. Lafbawr bawr-eu dawq nae zirmawq shaeq nga le. Nymq-mr pov sar-eu daer khanqjav mir dawrbawq tsawq-eu aryamq heugar keuv nar-aq, jir-a ngar iq nyi-eu. Maqtawq mawf-eu tiq ghaq taq jawr de, maqcar mawf-eu tiq ghaq taq keuq de. Aqduimaf kakhof par puq dzoer mar laq.